well. You know, you're not just shouting abuse. You're really you try and make them specific. You are a lying, evil, cheating bastard. Well, you start off with knives, then you take out the guns, and then by the end of it, it's as if you're two tanks facing each other. شو سميته جورج؟ رام. هذا آلهة أو إيش استنى؟ هذا آلهة كنعانية قديمة. بالضبط. رام اللي هو الشيء المرتفع. مرتفع. مبروك. بارك فيك. أول حفيد. أول واحد. انا بلعب دور مطارد طيب بس اول 12 صفحه 300 دقيقه فيش فيه حتى لا تحمل معك ذنبك الثقيل. لا يا هنري، فلأمت ولأنثى. أنا أنطق ينطق عن الهوى. أنا أنطق مش أنا أنطق. خلصين. أنطق. أنا بفكر بشيء ثاني، أنا بفكر كيف يضل محافظ على السلاسة، لأنه الناس بدهم يسمعوا بالعربي، أول مرة بدهم يسمعوا بالعربي، بدهم يشوفوا اللغة، راح يشوفوا اللغة مش بس ممثلين. هاي بفكر فيها أنا. إنه الواحد يعمل إنتاج كبير بهاي الضخامة يعني مسؤولية كبيرة، لأنه يعني هو مش إنتاج عادي كان إنك بس نعمل عمل مسرحي محلي وعارفين إنه إنتاج يعني بده يتجول بفلسطين وممكن يطلع لبرا. لا، هو إنتاج كان أصلا مصمم من البداية بإنه يروح يمثل فلسطين في حدث عالمي اللي مش دائما بيصير، وبالتالي كانت المسؤولية كبيرة، ولكن لا تخلو من الصعوبات، وصعوباتها كانت جمة جدا. احنا هلا بلشنا نحس كيف الامور عم تتبنى، كيف تتطور، كيف الاحداث، شايف كيف؟ فبالتالي بلشنا نخش في صميم الجوهر المسرحية، حسيناها وهي حسنتنا كمان. حبيبي مش روحي روحي بصيرش عاد روحي. لا في فرق بين روحي بصير هاي الدرجه. تجربه حلوه كثير مع شخصيه ريتشارد، لانه هو ملك طبعا وبيمثل قريب كثير للملوك الموجوده هلا بالوقت الحالي. فكان في بحث مطولا ما بين تاريخ انجلترا الدموي، وبدنا شوي نقربه لنا احنا كممثلين في البحث. فاخذت اكثر من شخصيه في تاريخنا هلا من الحكام والملوك، واشتغلت على حياتهم الإنسانية. فهيك قربت الشخصية لإلي، وقدرت أفتح وأشوف الشخصية اللي بنشوفها دائما على الشاشات ونعرفها ورا كل هالبرستيج هذا. قدرت أشوف الإنسانية تبعتهم وغرائزهم ودوافعهم وكل هالشغلات. فكانت صداقة، علاقة صداقة. مدير بلدية؟ يعني بقدر يجيب معي الكهربش عشان يشوف ان شاء الله؟ بقدر ان شاء الله هذا، بس روح عليهم، انت لازم تروح عليهم. طبعا بروح عليهم، بروح. مرحبا. كيفك؟ شو اخبارك؟ سألك كيفك انت؟ امورك تمام؟ شوف شوية امكانية؟ دقيقة بدي اطلع. الو محمد، الشباب عندي مشان مسرحية عشتار اللي عملوها في قصر هشام، هلا بدهم يسووا تمديدات كهرباء وكذا. انت اللي بتعرف انت وماهر، فوين ماهر؟ خليه يروح معهم. اوكي يلا هلا بينزلوا له. انت بدك اياه هلا بدي اشوفه انا، بس خليه هلا يشوف ماهر، يحكوا سوا وبعدين بحددوا موعد. اوكي ناديله ماهر يعني. اوكي هلا بينزل لك يعني. المطابق تحت؟ الكهربجي بستناك في المجمع.
تنزل المجمع معك سيارة ولا؟ المجمع وين الاستاد البلدية؟ الاستاد البلدية. الداخل اللي وراه مباشرة عيدك الشمال، أيوة بستناك هناك. هناك موجود؟ بستناك. Try and hold him at the door for a while. Try and get in the door, try and stop him. Get some of those lines through the door. You know? You must let this go, you promised! You know? Leave me alone! Leave me alone! لكن أنت حزينة يا مولاتي، رغم أنك وعدت الملك أن يبعد الحزن عنك يا مولاتي وعن أنفاسك. كان وعدا فقلبي يمتلئ بالحزن الذي لا أعرف له سببا. إن قلبي مليء بحزن لا أعرف له سببا، رغم أنه أعمق من حزن الملك. نعم لا ليس أمسي لا شيء، وأما لا فالأنا ليس تنازل عنك. بس بعدين يراقبني كيف سأخرج من ذاتها. أنا أقدم لك هذا الحمل ثقيل عن رأسي وهذا الصولجان ومرهق فيه. Yes, can we omit from this? No, because watch me coming out of myself, and I'm giving you my heavy crown, not the crown. هلا انا مش عارفه شو مكتكت من عندي عم جاي عشان اعرف شو وضعي. كمان معاك انا بقعد. انت بقعد. لا بس اذا عن جد بدي ينقام كثير خلص بصور لكم حالي. لا ولا يمكن. بوصلكم حالي بالضبط على كارد بورد، بتحطوني مع عجال بتصيروا بتحركوني على المسرح. فكرة حلوة. فكرة حلوة. فكرة حلوة. نشوف نص فانكي ونص. هلا فيزا على لندن. حلوة. شغل الخليل حبيبي، شغل الخليل. صناعة محلية. مريحة جدا من جوا، وإذا شغل الخليل صح يعني إشي فخر، عن جد إشي فخر. أكيد شغل الخليل لأنه مش حاطين ماركة، بيخجلوا يحطوا ماركة بيعرفوش إنه بضاعتهم بتجنن. بنلزم عليها إشي. شو وين حط عليها علم نجينا وراح. برأيي أول مرة اللي بيلتقوا فيها مجموعة من الفنانين من خلفيات مختلفة فنيا يعني. هي تجربة كانت برأيي صعبة، ولكن يمكن كان جدير إن الواحد يجربها كمان للمستقبل. مرحبا، كيف حالكم؟ هلا. في جايبين لنا هاي السرية. يا أستاذ خالد. يسلموا. وهي مجد. مجد يسلموا. بس رئيس مجلس الإدارة هلا فايق خوري. والله احنا هاي اللي كان المعلومات اللي عندنا. يعطيكم العافية. هلا حبيبي يسلم. هلا.
I'm building up anticipation. I'm building up your excitement. Yeah. Permit the curiosities of nations to deprive me, for that I am some 12 or 14 moonshines lag of a brother. Why base? Wherefore bastard? My dimensions are as well compact, my mind is generous, and my shape is true as honest madden's issue. To have it connected to the space of the globe, you know, so the guys are used to being confidently walking around the place. And There's an energy that people who are, if we make some big entrances, the people in the middle will have an energy of, oh, here comes Richard or something, and the people at the side will know, but التجربة هذه كانت جيدة لأنها جمعت حوالي 3 أجيال أو 4 أجيال متعددة، يعني من الكبار للصغار من الناس اللي عندهم تجربة كبيرة والناس اللي لسه بادين تجربتهم. أنا انبسطت إني أكون مع شباب ما كنتش أعرفهم بالأول، اكتشفتهم في المسرحية هذه، اكتشفت ممثلين كنت ماخذ عنهم أفكار مسبقة، اكتشفت انه انا كنت غلطان بهاي الافكار المسبقه. يعني التجربه بحد ذاتها كانت جميله، الطاقم كان جميل، المخرج، اختيار العمل بفكر كان بالنهايه كمان موفق لنا. انا كنت سعيد جدا بانه اخذ هاي التجربه مع هذا الطاقم مع هذا المخرج. اولا كتجربه جمعت هذا الكم والعدد من ممثلين من اجيال مختلفه في فلسطين، يعني هذا كان يعني تجربة رائعة اللي نشتغل مع أساتذة في المسرح ومع طلاب جداد. يعني إحنا بنقدر نعتبر حالنا هيك الجيل الوسط يعني في الموضوع. كونها تجربة جمعت ممثلين من مؤسسات مسرحية مختلفة كمان في الضفة الغربية، هذا طبعا أغنى العمل كثير. وكنا بحاجة أصلا إحنا في فلسطين إنه يعني كانت المسارح شوي مغلقة، كل واحد عنده مجموعته اللي بيشتغل فيها والكل بيشتغل حلو وبيشتغل كثير، بس ولا مرة صار هالتجمع من هاي المؤسسات المختلفة من جنين والخليل ورام الله والقدس وبيت جالة، فكانت يعني كمان هذا أغنى العمل كثير. محافظة أريحة فتحت لنا أبوابها وصدرها وتلقفت العمل. كتير أسعدنا من البداية إنه وزارة السياحة فتحت لنا أبوابها واستقبلتنا بقصر هشام، رغم الصعوبات اللي واجهناها في داخل أروقة الوزارة أحيانا علشان نقدر نحقق هذا الحدث، ولكن مع ذلك يعني كان بالنسبة لنا هذا الاستقبال، هذا الحضن هو الانطلاقة الحقيقية والدافع الحقيقي اللي أنجح هذا العمل. Welcome to Jericho. ريتشارد، هاي حبيبي. Discovering the palace. حبيبي هو لا مش راح يأذيه هو أو 10 طلعوا، بس إنك تعطي إيحاء للكل إنه ممكن إنك تطلع فوق. إحنا واجهنا هاي المشكلة مع التربية والتعليم تقريبا لنا فترة، لأن عبر السماح لهيك أمور ممكن تكون بسيطة انكسر أهم قناة أثرية بقصر هشام. الخوف اللي عندك طبيعي وإحنا معه، بس هون يعني بتحكي عن 4 عروض مش راح يأثروا ومش راح يعلق في ذهن الأطفال، في مقابل إذا إحنا عملنا سبوت إنه نعلم الأطفال إنه أي آثار فلسطينية ممنوع تشعبط عليها، ممنوع تقشطها. عارف شو تحت رجليك؟ لا غير التراب. في أكبر، لا هو تحتها ب20 سنتي في أكبر لوحة فسيفسائية في الشرق الأوسط. والله هاي دنم أرض كلها فسيفساء من أجمل لوحات العالم. هاي اللي تحت إحنا مش قادرين، هاي تحت رجليك كل هاي المساحة المغطاة بالرمل، لأننا إحنا مش قادرين نسقفها ببساطة، ما في تمويل نسقفها.
قدر الامكان اسهل انا بنعرف المسرحيه، يعني زي ما تقول لا يموت الذيب ولا يبنين الغنم زي ما بيقولوا يعني حبه هان وحبه هان. Limited Wimbledon School of Art, London. Can I speak it in English? Yeah, of course. Okay. Because I've been doing this for about 10 years now. It's my second career. I studied at Wimbledon, did theatre design for 3 years, and then I freelanced. I've been freelancing, and I've just finished my master's in scenography. So yeah, I just graduated from that. وكم مسرحية اشتغلتي؟ اشتغلتي أفلام ولا بس مسرح؟ بس مسرح. I prefer theatre. ألم تبرز الغضون بعد؟ ألم يترك الحزن ندوبا على وجهي؟ هذه ستجعل الندوب أعمق. So you have those options, or do you get dressed and then move outside, or else do you just take the long journey round? I try both. Yeah, okay, I like it. Okay, so we're going to actually, I just love setting up, so we're going to try these just walking around in your own clothes, and we're going to assess the music cues. Okay, thank you very much. So give us the cue. I will be Mr. Front of House. وأبصق في وجهه. أيها الجبان المرتعد، وها أنا ألقي قفاز التحدي وأنحي قرابتي للملك، فلو كانت لديك قوة بعد أن أرعبك الخوف اقبل التحدي ولنتواجه في النزال حتى أثبت كذبك. قبلت التحدي وسأواجهك. لعمري ما نزلت عن ظهر جوادي حيا لو كنت خائنا. وما ردك على هذه التهمة؟ فلا بد أن تكون خطيرة حقا حتى تورثنا سوء الظن به. يعني هي الحلو في شخصية بولنبروك اللي هو ابن عم الملك اللي لاحقا بصير الملك هنري الرابع. الحلو في هذا خط الشخصية انه في لها خط درامي متغير جدا، يعني بتبدا في محل وفي الوسط بتصير في محل وفي النهاية بصير الملك. فهذه التطور الدرامي تبع الشخصية لا إلي كممثل كثير يعني بغنيني وبعمل لي زي نوع تحدي كممثل. هلا تقاطعها مع الواقع هو في النهاية في البداية كان شخصية مظلومة، والظلم بنتعرض له كل يوم في حياتنا، مش بس من الاحتلال، من وين ما كان، من حياتنا، من مجتمعنا، من أولاد عمنا، من قرايبنا، من أهلنا. وإنه يثور على هذا الظلم كمان. هذا بيمثل مش بس ثورة الشباب الفلسطيني، ثورة الشباب العربي بشكل عام على الظلم والفساد الموجود في منطقتنا وموجود في بلادنا. وداعا أيها اللوردات، عزائي أن الجنة ستأخذ روحي وستهبط بأرواح الظالمين إلى الجحيم. نورثمبرلاند تأكد من إعدامه على الفور. Traveling now, please. الشخصية الثانية اللي هو الفلاح البسيط اللي هو زوجته، بيكونوا يحكوا عن الملك وشو صار فيه. هلا هاي الشخصية هو زي الأحداث اللي بتصير في الوقت الحالي وفي الوطن العربي كله، إنه كل الناس صاروا في الفترة هي يعرفوا السياسة، لأن من ناحية المعيشة، غلاء المعيشة، من ناحية الوضع السياسي الاجتماعي والاقتصادي في البلد، خلى الناس والعامل والفلاح البسيط اللي ما بيعرف إشي صار يحكي بالسياسة. الذي سمح بفوضى هذا الربيع يواجه الآن خريفه وتساقط الأوراق. لو مهد أرضه مثل ما نفعل نحن في هذه الحديقة لظل تاجه على رأسه بدلا من أن يسقط بسبب الإهمال والتراخي. ريتشارد 2 هي مشابهة لكل
شيء بيحدث الآن في عالمنا العربي بكل محل، بكل مكان ممكن يكون في سلطة معينة واستغلال السلطة بطريقة ما، بكل محل. مش بالضرورة تكون دولة، ممكن بحارة، أنا عارف، ممكن ببلدية، ممكن عم نشوف الإنسان كيف ممكن لما بيكون صاحب سلطات معينة كيف بتجرد من إنسانيته الحقيقية، بصير متسلط وبصير ناسي الآخرين. يترقبون ولا أغنياء وغيرهم يهللون بالخوف والحرب. نحن نريد بولنبروك. Trying to remember all the things. We will not remember everything, Habibi. We will not remember everything. We need us for training to remember all these entrances. We were trained for 2 weeks to enter from there. Now in one day you want us to change? Yes, I do. I do. We forgot. Well, we'll remember. No, we will not remember. Well, I tell you we what, will can't not do remember, Habibi. It makes more sense. No. Okay, gentlemen, Edward is taking over. Decided that you can't remember this. I'm not taking I'm over. not changing this stuff. Habibi, listen. This Everybody all makes is sense. complaining Well, about then these they can changes. complain. Everybody out. تعالوا كلكم هون. تعالوا كلكم هون. Everybody out, please. تعالوا كلكم هون. Everybody out. Everybody, please calm the fuck out. I want you to calm down. Everybody, hey, who's missing? Right. So, I'm changing the entrances and exits that we did in the cultural palace. Yes. Okay? Yes. Because of the space, because of what's making sense with the space. And I don't see that it's that difficult. You know, that our whole job here is to respond to this space. Okay? Now, some of the entrances are exactly the same as there. Some of them are on the other side. But all you're doing is walking in the same way that in the cultural palace, say you made an entrance left and got on with the scene. Now you make an entrance right and get on with the scene. The essence of the blocking of the scenes is not particularly changing, except that I am saying that as a bunch of actors, I'm inviting you to use the space more now that we're here, and it makes more sense to say, okay, how do I use the space? I'm giving you that freedom and asking you to do it. Do you know? And it's perfectly doable. It's perfectly doable. Some of the entrances are changing from one position. The Palestinian actors are full of a wonderful enthusiasm and energy and imagination and a commitment to what they do. They work very hard. They bring a wonderful sort of dynamic to what they do, you know. Theatre's a live art. It's all about energy and it's all about connecting with the audience. It's all about kind of sharing the story. And the Palestinian actors have a great kind of generosity of spirit and a great way of sort of sharing their talent with an audience. And that suits Shakespeare incredibly well. Shakespeare's all about the audience. It's all about telling the story. And the Palestinian actors instinctively understand that. So they're a very talented bunch and a very committed bunch. But in terms of Shakespeare, the energy of the actors, the Palestinian actors, suits Shakespeare perfectly well. Wonderfully.
هناك جنب الصبي الجميلات. بس كمان مرة مش مرة وانت بيان مرة وانت ملك. كنت بدي اتمنى لكم كل التوفيق في هاي المهمة كبيرة، لأنه أنتم هون بتمثلوا فلسطين في هذا النشاط الكبير، وخاصة يعني احنا بنحكي على شكسبير، مش عمالين نحكي على شيء ثاني. بالتالي التحدي كبير كثير وهذه مسؤولية كبيرة، ويعني شعرنا انه يعني مهم جدا انه نقول لكم انه وزارة الخارجية بتمنى لكم كل التوفيق، وبسعدها جدا انه سفرتنا هناك في لندن تقدم لكم كل المساعدة وكل الدعم. هلا بالنسبة لموضوع المقاطعة. ايوه مربط الفراس، ارجع حسين عشان بدنا نفهم راسنا بعدك مش فاهم. لا انا مش فاهم عفوا، لانه انا ما بعرف عن الموضوع. سوري خلص طب مفيش داعي، بهمني اعرف كثير اشياء وكثير تفاصيل. طيب بالضبط، علشان هيك احنا عمالنا نحكي في الموضوع. مش على شيء ومش صار انا ولا شيء، بس انا مواطن عادي وبهمني حالي. ما بدهم يعرضوا، كيف بدهم يعرضوا؟ انت كل الاشياء يمكن العرض تبعهم بعدينا يا سيدي. لا شو بعرفك انت؟ يعني انا لما طلعت على الكمبيوتر اوكي خلينا عرضهم ب 23 ولا 24. دعونا الجلوب انه احنا نكون جزء من العمل، واحنا وافقنا. انا زرتهم بشهر 7، قابلت دومينيك وقابلت توم. قالوا لي بشكل كتير واضح بانه يعني نحن فاتحين الموضوع لعدة ناس، عمالنا بنحكي مع عدة دول، ومن ضمنهم ممكن كمان يكون في فريق من إسرائيل اللي ممكن يعمل ميرشنت اوف فينس. فأنا قلت إسرائيل ميرشنت اوف فينس معقول، لأنه هي كانت أصلا مسرحية ممنوعة بإسرائيل. فقالوا بس احنا يعني عمالنا بنحكي. قلت انا بس من هلا لازم تكونوا عارفين احنا بدناش ولا شيء معاهم، احنا يعني ما إلنا دخل، يعني ما تحطوناش تحت اي اطار، نحن بنرفض انه نكون موجودين معهم تحت اي اطار. اوكي، فقالوا احنا بناخذ هذا الحكي بعين الاعتبار، يعني ما فيش عندنا اي اشكال. ف 37 دوله، قديش ممكن من لغات بدهم كانوا يحطوا على الستيج. اوكي، ف طبعا واللغه العبريه هي لغه موجوده في العالم. مشي الموضوع لحديت ما انه شهر تقريبا 2 احنا سمعنا بانه هبيمه اللي الفريق اللي راح يكون موجود. قالوا لي بس انت وضحي اكثر موقفكم من وجود الهبيمه. فانا كتبت رساله اكثر انه احنا اصلا مش مع وجود الهبيمه كهبيمه بشكل رسمي، يعني لانه هبيمه مرتبط بالدوله، ولانه هبيمه اصلا بيعرف في المستوطنات، ولانه احنا ضد هاي المؤسسات الدوله الاسرائيليه او العبريه الصهيونيه وكل المسميات، ولانه هبيمه بالتحديد ومواقف هبيمه سيئه يعني كفنانين وكمؤسسه فنيه، يعني احنا بالعكس ضدها تماما، وبنتمنى من المهرجان انه يسحب دعوته للهبيمه. هلا البريطانيين بيقولوا انه احنا بدناش هبيمه، ولو نزل العشتار بكون كثير احسن، لانه لازم يكون في بس اذا ما نزلش هذا لا يعني انه اذا ما نزلش هذا لا يعني انه عشتار مؤيدين لوجود الاسرائيليين، ما هو معروف. بدك موقف، عشتار مش بدك موقف. وين الولاد؟ وين الولاد؟ مجروح بجروح سلام رام الله على لندن شكسبير ريتشارد الثاني. والعلي بيوجع وتعن عباله ليالي الولداني يا طل. الله يسلمك عم حسين. لا تعرف
كل مسلم سلامة. سلمي على الأهل. يلا سلام باي. أنا تعبان ومريض. And then we've just got a few other little bits of admin to do. We'll take you over to our rehearsal space, and that'll be where we are for the rest of the day. But for now, let's go and have a look. هذا القلوب راح نعرضه. وهذا محمد عيد يا سيدي. هذا محمد. هذا البطل. 你同你嘅手下都會得到佢嘅以禮相助。路易斯有心嘅人都會支持佢。Where that is, that's another fire exit, just straight down there. So we dress up here. No, we have dressing rooms, but just if in case there isn't time to get to the dressing room, sometimes companies use this area. يعني إذا ما كانش عندنا وقت نغير هذه المكان التغيير السريع. Good morning. Good morning. Where did they go? They went in here, did they? Okay. Ramallah, Palestine, Arabic. يا حلاوة الدنيا يا حلاوة يا حلاولو يا حلاوة يا حلاوة الدنيا يا حلاوة يا حلاولو يا حلاوة وما دام الدنيا ماهيش دايمة وما دام الدنيا ماهيش دايمة لقيام على العالم قايمة وما دام الدنيا ماهيش دايمة. You know that thing where who's going to blink first? Yeah. When he says that, like, don't look at, just, and don't blink. Literally, don't blink, you guys. And he blinks. He goes, well, okay.
أنتم جميعكم عصاة. لقد أقسم الدولة الواحدة بمطالبة حقوقها المشروعة فقط وهذا عدل، لذا أقسمنا على القدوم معه. أستطيع أن أرى نتيجة هذا التناقض، وأعترف أني لا أستطيع أن أمنعه، ولو استطعت لقبضت عليكم جميعا وأرغمتكم على الركوع طلبا لرحمة مولاكم الملك. It's still a play about an English king, but it has a lot of resonances, a lot of relevance, a lot of connections to today's politics and today's society, and that's why these plays are still performed. That even though they're 400 years old, and they're wonderful stories and they're full of wonderful poetry and they're funny and they're moving, but Shakespeare is writing about eternal modes of behaviour techniques and styles and attitudes and emotions that have lasted throughout history, you know. Nothing really has changed. We've changed our clothes, we've added in electricity, we've got bigger guns, but the same kinds of behaviour amongst people and amongst politicians are still exactly the same as they were. To be large. Here are the spokes of the wheel. Look out, York, I'm not going to knock you over. You're back. They'll come by, carrying the angels. The birds, the seagulls. العصافير والنسور والنورس تيجي بتحمل الملائكة And they will listen to us in this measure of the verse, which is the heartbeat. And you begin to hear the sound of the verse. Save your voices, but one more time, do it again. الملك يضع كل ثقته فيه، وها هي الشمس تغرب لننبه بالأحزان القادمة والأحزان والفوضى المقبلة. هل هذه قلعة بيتي؟ نعم يا مولاي، وإن هم به بقبض زهرة بصدرك اجعل لها أتوسل إليه بعد اقتناعهم بموت ملكهم. يلقون بأجسادهم الخلطة داخل الدروع الثقيلة ولأضعاف مضاعفة غيرها. حكمنا بإعدامه. If you don't know who I am, I'm Dominic Drumgoole. I'm the artistic director here at the Globe. I just want to say a few quick words
about this wonderful evening that we've just all shared and we've all enjoyed together, and a few words of thanks to people who were crucial in making it happen. But before we do anything else, can we just have an enormous hand for the fantastic company of actors who did such an unbelievable job. Also Mohammed Mashaka from the Palestinian Embassy and many people from Palestine. A massive act of admiration and thanks and respect to the glorious man who was on the Sir titles tonight. He was so devoted to the whole thing, and he's directed a beautiful show, Conal Morris. And it takes a very, very special woman to manage all those people and to do it so deftly and so well and to get them here. So an enormous hand, please, for Iman. And you get one special gift, which we'll give to Iman. Where is she? Which is a quickly manufactured gift from yesterday, with all of our thanks. Thank you, darling girl. And well done. Thank you. But I wonder, when you set out to do your interpretation, did you treat these as universal themes, or did you find echoes in them that resonated particularly with you, given what we know about you, what you just told us? So I'd like to hear a little something from your side, whoever you want. Let's put it this way, because we were resisting, we didn't know. It's difficult. We wanted a Shakespeare with a Shakespearean costume. we didn't know why or what and how, or some of us wanted a classical Shakespeare, because we are also thirsty to do a Shakespeare. We are thirsty to do international work, and we loved it. We love Shakespeare. We don't do it often, but we love his work. But we were a bit like dancing bugs. Hiya, Henry. Hiya, Henry, indeed. If I spoke Arabic, I'd be only speaking classical Arabic. So you wouldn't understand that. A couple of observations. Just me, it was a deep pleasure and a great privilege to work with these guys, I have to say. It was a bit crazy, frankly, but it was absolutely wonderful. In terms of what I bring back and what I tell my friends in Ireland and England, as you can see from just chatting to these guys, what I bring back to counter their images of what they see in TV is I say that this bunch of actors are the warmest, friendliest, sharpest, funniest bunch that I've ever worked with in my life. Do you know? So I bring that back, and I say, you know, when I'm walking down the street in Ramallah and just amongst Palestinians, away from security situations, I feel safer than I do when I'm walking down the main street in Dublin. Actually, it's one important thing of how the play ended like this is the director. I think it was one of the most important. He was the leader, and he led the group to this kind of performance. At the end, we are Palestinians, we are Arabs, we're not British actors. And if we don't put our souls, our backgrounds, our talents, our skills, our traditions, even in anything that we do, I think you will not believe us. I didn't like Rيتشارد the second at the beginning. And I was opposing it because it is bloody, lots of blood, and I was fighting with Conal about the blood till the last 10 minutes of the first show. Why this bloody thing? Because we are Palestinians, we have to be bloody? Yes, just first a brief point. Your wonderful production reminds us that historically, performances of Shakespeare plays have always gone beyond the script. And perhaps there is no such thing as classical Shakespeare. Your own versions adapted for a particular context. But my question is on a different level. I want to know Ashtar's view
of Israeli theater companies which perform in the occupied West Bank, especially Habima Theater Company, which is set to perform in this Globe to Globe series later in May. Naomi introduced the meeting by apologizing for the absence of several well-known theater professionals. Those individuals are relevant because they jointly signed a letter asking the Globe Theatre to cancel its invitation to the Habima Theatre Company on grounds that Habima performs in the occupied West Bank. Moreover, that in its own defense, it said we are required by our funding to perform all over the country, which means they accept the effective annexation of the West Bank into the State of Israel. So I want to ask, what is Ashtar's view of the call for the Shakespeare's Globe to cancel its invitation to Habima? Ashtar Theatre, but also as all the theatre groups and companies who exist here in the room. We have written also for the Globe, asking them to consider canceling. Because we were also shocked by the fact to know that Habima was on board and that they perform in the settlements. Of course, we do not agree to any Israeli presence in the West Bank if it is a hostile presence like the settlements, and those who complicit with the Israeli policies and government. No, my friend. What is a man? What is a woman? What is sex? You need pictures? No comment, sir. The Israeli Philharmonic Orchestra, their performance was interrupted. They couldn't go on with their performance because the people in the audience had bought tickets, but they were against they were against the performance. They were in favor of the boycott, and they stopped the performance by protesting. And there was a big problem about it. And they're frightened. They're worried that this will happen again. And part of the reason why they paid off the Globe in order to make this performance happen is because the Israelis are determined to use cultural entities and relations as a way of veiling what they're doing in Palestine.
من الأواني الذهبية والفضية والعنلات والإيرادات والمنقولات. إلى متى سأصبر؟ فقد فر الأشراف وفترت مشاعر العامة، وكل ما أخشاه هو أن يتمردوا وأن ينضموا إلى